Atau surat Al-Buruj dalam Al-Quranul Karim, was-sama'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud. Dibunuh ashabul ukhdud. An-nari dzatil waqud, api yang sedang menyala, dibuat macam kawah di bawah menyala api. Kemudian orang-orang ashabul ukhdud dicampakkan daripada atas, dibakar hidup-hidup. Tahukah apa sebabnya? Ianya adalah gara-gara tukang sihir dan seorang yang saleh. Ahli sihir dan ahli karamah, penyihir dan orang yang wali. Budak kecil keluar daripada rumahnya untuk belajar ilmu sihir, dan ilmu sihir macam fardu ain waktu itu. Ya, semua orang belajar. Dia macam sudah tak boleh tidak mesti belajar. Satu hari dia lalu di satu kawasan tempat orang soleh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada Allah. Sudah singgah di situ. Jumpa dengan seorang soleh ini, dia pun tertarik, dia pun belajar. Yang awalnya keluar daripada rumah nak belajar ilmu sihir, dia tertarik dengan orang yang soleh belajar ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia tak bagi tahu kepada orang tuanya. Dia selepas belajar dengan orang soleh itu pergi ke tukang sihir, belajar sihir. Jadi dua-duanya dia belajar. Karena dalam perjalanan dia pergi ke tempat orang yang soleh ini belajar, maka masa diambil untuk berada di rumah orang yang soleh ini, sehingga lambat datang pergi tukang sihir marah. Kenapa kamu lambat? Nah, penyihirnya disiplin. Lambat datang kena marah, ditegur. Ya, sihir itu ada sekolahnya, tapi jangan belajar ilmu sihir. Lambat di tempat tukang sihir, dimarah oleh tukang sihir. Bila mana balik rumah, mengikut kebiasaannya kalau dia hanya belajar di tempat tukang sihir, dia balik rumah, dia balik awal. Tapi karena belajar dengan orang yang soleh dulu, kemudian belajar tukang sihir, lambat ke tempat tukang sihir, lambat pula balik rumah. Jadi kalau pergi tempat tukang sihir dimarah oleh tukang sihir karena lambat, balik rumah lambat dimarah oleh orang tuanya. Dia pun lapor beritahu kepada orang yang soleh ini, aku pergi tempat tukang sihir dimarah, balik rumah pun dimarah. Kata orang yang soleh itu mengatakan, kalau kamu pergi ke tukang sihir dan dia marah karena kamu lambat, bagi tahu yang melambatkan kamu orang tua kamu. Kalau kamu balik rumah lambat dan dia mereka marah, bagi tahu yang melambatkan kamu tukang sihir. Selamat dua-dua tak kena marah. Sampai satu ketika budak ini, dia masih kecil, masih budak-budak, telah belajar banyak daripada orang yang saleh ini, menghayati wahyu Allah Subhanahu wa taala diturunkan. Saya ingat mereka di zaman Kristen, zaman kitab Injil. Maka ketika beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, budak ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan keajaiban yang luar biasa. Yaitu ketika satu kafilah sedang berjalan di satu perjalanan, maka ada satu dabah ini macam binatang besar yang menghalang perjalanan kafilah ini. Maka kafilah itu tak berani untuk meneruskan perjalanan karena adanya binatang tersebut. Maka budak ini ada di tengah-tengah kafilah itu, katanya aku boleh halau itu dabah. Maka dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah gerakkan itu dabah, akhirnya dia pergi. Maka orang-orang kafilah ini pun juga, "Hai, hebatlah budak ini." Disangkanya budak ini tukang sihir. Falhasil sampai berita kepada salah seorang menteri, yang daripada salah satu menteri yang raja berkuasa pada ketika itu. Menteri ini sakit mata sehingga buta. Dapat kabar tentang budak ini yang boleh melakukan hal yang luar biasa. Panggil budak ini, jumpa dengan menteri. Setelah berjaya budak itu menghalau dabah tadi, binatang besar tadi, dia cerita dengan dia punya guru. Dia ceritakan dengan gurunya, kata gurunya mengatakan, engkau sudah mendapat satu anugerah yang besar dari Allah. Engkau jangan tunjuk, jangan cerita kepada siapa. Kalau apapun terjadi kepada engkau jangan cerita pasal aku. Maksudnya jangan cerita ilmu yang kau dapat daripada aku, karena akan terancam. Waktu itu hasil sampai kepada menteri yang buta tadi itu, dan disampaikan kabar sampai kepada budak itu dibawa jumpa dengan menteri. Kata menteri itu mengatakan, untuk dia disembuhkan daripada penyakit buta. Kata budak itu mengatakan, bukan aku menyembuhkan. Kalau bukan kamu menyembuhkan, siapa? Kalau Allah Tuhan aku dan Tuhan kamu. Kata menteri itu, kalau begitu aku beriman kepada Tuhan kamu. Menteri itu pun beriman, maka budak itu pun berdoa, Allah kasih sembuh dia punya mata, boleh melihat. Raja pada waktu itu pun juga terkejut karena menteri yang buta boleh melihat. Sampai satu hari ada upacara sembahan kepada berhala, semua sujud kepada berhala, menteri itu enggan untuk sujud. Ketika menteri itu enggan untuk sujud, maka ditanyakan apa, dia bagi tahu dia sudah beriman kepada Tuhan budak itu. Maka panggil sebenarnya budak itu. Disuruh kufur menteri itu, enggan, dibunuh menterinya. Budak itu ditanya, daripada mana kamu dapat ini? Perkara yang luar biasa sehingga dapat menyembuhkan mata si menteri yang buta. Budak itu karena dipaksa akhirnya mengaku daripada si orang yang saleh tadi. Dipanggil orang yang saleh itu, dibunuh juga oleh raja. Budak ini pun pada akhirnya akan mengalami nasib yang sama. Maka raja memerintahkan tenteranya untuk membawa budak ini pergi ke tengah-tengah lautan dan dicampakkan di tengah-tengah laut. Mati lemas, mati dimakan ikan, walhasil campak tengah-tengah laut. Dibawa budak itu sampai tengah laut, Allah tolong itu budak, yang bawa itu budak daripada tentera-tenteranya tenggelam di tengah laut. Budak patah balik jumpa dengan dia punya raja. Ayo, macam mana kau selamat? Kalau Allah tolong aku. Gal hantarkan lagi tentera, gal bawa ke lereng gunung, atas bukit gunung, campakkan daripada atas bukit.
bawa naik atas bukit. Sampai ke atas bukit, tentaranya jatuh daripada bukit mati. Budak itu patah balik, begitu dengan raja. Kata budak itu mengatakan, wahai raja, engkau tak akan mampu bunuh kepada aku, kecuali dengan satu cara. Kalau apa caranya? Engkau kumpulkan rakyat kamu di tengah-tengah padang, letakkan aku di tengah-tengah mereka, hunuskan panah mengenai kepada aku dengan mengucapkan Bismillahi Rabbil Ghulam, dengan nama Allah Tuhan budak itu. Kata raja, marhaba ya khair. Raja pikir yang penting dia nak settle daripada budak ini. Dia tak tahu kalau budak ini lebih cerdik daripada raja. Kumpulkan semua orang, diletakkan budak itu di tengah-tengah, maka satu orang memanahnya Bismillahirrabbilghulam, kena kepada budak itu pun mati. Semua yang menyaksikan pada ketika itu melihat keajaiban tersebut mengatakan amanna birabbil ghulam, kita beriman dengan Tuhan budak ini. Satu negeri beriman. Disebabkan siapa? Budak tadi. Dipaksa oleh raja, semua suruh kufur balik. Mana boleh, sudah melihat keajaiban luar biasa depan mata mereka. Enggan, sehingga itulah digali ukhdud, galian yang besar, dinyalakan api, dicampakkan satu demi satu daripada mereka yang enggan untuk kufur, dibakar hidup-hidup, dicampakkan daripada atas untuk jatuh ke api, sehingga sampai kepada seorang ibu membawa anaknya. Kemudian ibu itu ragu-ragu, macam mana aku nak nak jatuhkan diri, kesian dengan anak, tak sampai hati, sehingga anaknya pun berbicara, wahai ibu, terjunlah kamu berada dalam kebenaran. Baru mantap hati ibu itu dan jatuh bersama dengan anaknya. Demikian Allah kisahkan di dalam surat Al-Buruj, was-sama'i dzatil buruj wal yawmil maw'ud wa syahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud an-nari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud ma naqamu minhum illa ay yu'minu billahil azizil hamid.